Sa mga gusto tayo magagad kitabang, di po magdiding alas 5. O dyan ding sa baba, may babaying, may kilik-kilik na aki. Nakikigon ako, Jing. Gwa ka lamang tabi nga dyan, tabi Henry M. Pangkatas. Ganyan ako, di man pa ako nagdarang kwarta pagkaaga. Gumin ako yun, 20, pambakal kong pandesal ko ta. Sabi sa Kuya Jing, mas lamang nga pera dyan, pangkatas lamang. Kasi, inapo, ano nga niya kung ngaran mo? Ngayon nga po, taga, yung ko naman niya kung aki mo? Gusto kong mailingging sa aki, Jita. Nata nga po, baka ganyan ako kapando ko. Aray ko. Kalbatan ng pangyayari sa Maoraro. Nganya ko. Bako mampala. Awin na. Mga sarawayo. Ang totoo talaga, ang korta ko, Jing, hiniling ko duman sa sakuyang na, ano, kasing 50 pesos palang sudarara kong korta. Kaya natangan niya ko tatabong katabi. Ay, gusto ko ngayang makauron ngayon, bago ngayon ka magpuon ka programa, pangyari, nagiulok, ay, nawalat ko pa sa kong cellphone na smart. Nagiulot ako, Jing. Nagiulokon talaga ako. Bata doon mo nagtuturti. Uy, mas irarong baga dyan kan sugar yang ganun nga motor. Doon mo nagtuturti. Bata. Pero kanya kung edad ganaki mo, ang sarong taon naman may ka ba nga? Sus, kung kanya ko, bumalik ka kanya ko dyan alas 3 ta. Tawan takang 300. Tapos pigitar takang 300. Pero lamang nagatas. Ipatod mo sa nga pong isa saod. Alam mo na, ipatod ko na abunding sa saod. Ako, pagyari sa Maoraro. Ano ba yan? Aram, ang purpose kong natatabi, pailing ko gano'n. Ganyan ko, ilang ko natabi, so, aki mo. Sabaka ganyan ako kapandok ni Noel na manalo. Sabaka kapandok ni Padinggis na lagas. Awin na. Oy, anyway, ano mo niyan, Jing? December 9, Miyerkules ano? Miyerkules ba na? Hali po sa Timothy 5:23-24, bakong tubig sana an inumon mo, kundi uminom ka man, kidit na arak. Tama man palang pigibo mo, Jing, ano? Ano? Tama man palang pigibo mo, ano? Bako sa ng tubig ang inumon mo, kundi uminom ka man, kidikit na arak, diit man sana. Para sa kakarahay kan sa imong tulak, asin kan dayaday mong mga hilang. Paano ba kay apigiminig ding alak, Jing? So red wine. So alak nagibo sa grapes. Ano? Tang grapes baga, igo ayan ki mga ingredient na magayon po mga tugang sa hawak nin tao. May mga tao na ang kasalan hayag na nahiling. Bago sinda hukuman. Yan. Bago sinda hukuman. Mantang may mga tao na ang kasalan na araman ngapit. Maginom ki alak katamtaman sana. Diba nga sarong bote, bako tabi sarong case. Saro nga yang dakula na 1 liter. Dito bako tabi sarong litro. Arog tabi kayan. Ang dapat nagibuhon. Ang alak yun aramo, ini pala, nakasurat pala sa Bible yan. Ano? Sa mga pag-aadal, mga tugang sa mga kuan, magbasa ka mo ki mga kuan, ka benefits kang wine. Ang pag-inom ka, basta katamtaman sana, yan na alcohol na iyan, alcohol content kan alak,
Nakakatabang po ang mga tugang para ang sa tuya na dugo day mag-clot. Tama, Dr. Chris. Mata ka na po, Dr. Chris. Dr. Chris. Doc. Mata ka na po. Iyan po na alcohol na iyan, ng mga tugang na yaon. Nalingwan ko lang sa apod. Nakakatabang niyan po para ang sa tuya tabi na dugo day mag-clot. Kaya pabinsan, dapat naginom-inuman nga kita sa gurot sana na alak. Nakakatabang po yan. Ang sabi nga ni, kan dapat tabi, iba ko tabi na beer, iyan tabi ng mga white wine o red wine. Maray po ang sa tuyan. Pero, dapat katamtaman sana. Iyan ang benepisyo tabi kang pag-inom mga tugang kialak. Ining i-search nindo. Iya tayang kaya nahali sa grapes na yan, nakakatabang niyan para sa tuya tabing blood circulation magin magayon. Kaya lang dapat date sana, tasabi digdingani sa Timoteo 5:23 hanggang 24, para ngayaan sa ikakarahay kan sa imong tulak. Ade, iyo palan iyan. Thank you tabi pa ding Ray, Kapatid na Ray Romero, salamat tabi pa din. Mornings are made by God to make us fall in love with life. Good mo sa iba man ang tirada ni Pading ni Sir Ben, Sinita. Mornings are made by God to make us fall in love with life. Again and again. May this beautiful day bring a smile to your heart. Yes! God bless! Salamaton tabi pading Sir Ben, Senita. Good morning tabi sa imo. Nata matao ka man panggatas, bako sa imo talaga itong aki. Nagsususog man sana sa tunay na ay karaot kay ni na texter kanini. Kaya nga ni iniling kong maray, tabaka kan mga panahon na ako buyong. Yan na. Dahil man ako nag-iinom na jing. Dipisil baga magpara pakiinuman ko niya na panahon. Baka kanya ako sa pangaturugan. Okay. Bueno, 15 makalipas ang alas 6. Pag may good news, may bad news. Pag may bad news, may good news. Yes, Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sandali lang Hindi kita mga tugang sa kwa na ini. Basta morning. Good news daw, 16 days na lang, Pasko na. Good news pa rin ang Legazpi until now. Bako pang malala ang tinamaan buda nagadan sa COVID. Bakong arog ganibang syudad. Pero dapat kita maging kampante. Sabi po ni Brother Dan Orense. Henry M. in the morning. Always believe in something wonderful is going to happen. Even with all the ups and downs, never take a day for granted. Cherish the little things and hug the ones you love. Good morning po, Sir Henry. God bless. God is good. Let us give Him our highest praise. To God be the glory. Yeah. Okay. But damn, he's hot. Label flop, but pit won't stop. Got her in the cockpit. Pasensya na po, dahil po mag-text duman sa tuya tabi na ano yan, dahil po mag-text duman sa I know you want me. ano ini, sa smart number ko, tanawalat ko po sa harong. You know I want ya. Nawalat ko po sa harong. So sa tuya tabing cellphone. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Mga buena manong bareta, mga tugang in the morning sa DZGB. Mga good news, mga tugang in the morning. 0 case ang Ciudad de Legazpi pag-abot-tabi sa COVID-19. Tusog sa report kan Department of Health kasuhapon. Sa informasyon po na nakuha asin ipinaabot sa DZGB News. Napag-araman niya to mga tugang na mga ini
iyo ang susugman sa report as in update na ipinaabot sa opisina kan gobyerno. Susog sa informasyon sa ngunyan, igwa po rin 481 na aktibong kaso ang COVID-19 sa Bicol. Alaga dagdagan po ininin 10 kaso hapon. Ang 10 ini kinabibilangan po kang anom sa Albay. Ang anom sa Albay, iyo po ang sa Ginubatan Albay. Mantang igwanin 4 sa Camarines Sur, 0 case ang Catanduanes, Masbate, Asensor, Sugon. Napag-araman man na igwanin maabot sa 18 mga recoveries. Ang mga recoveries na ini, yung kinabibilangan Kansaro sa Albay, 8 sa Masbate, asintulo sa probinsya Kansorsogon, asintulo man sa Naga City, mantang may saro pong naidagdag na gadan na tagaduman sa Camarines Sur na nagresulta po sa ika-145 na kaso nin COVID-19 na nagadan sa Satuya, Tabing Rehiyon. Yan tabi ang good news. Mientras tanto, ipinagsilibrar kasuhapon sa iba-ibang mga simbahan, mga tugang ang kapiestahan kan Immaculate Conception of Mary. Sigon po sa mga bagay na ini, pinanginutan kan iba-ibang mga kapadian sa tuyang palibot. Ang selebrasyon kan sinabi ng fiesta kan Immaculate Conception, kunain mga tugang, dakol na mga kababayan niya to ang padagos na nagakaigwanin padagos na pagsimba para ipagpadagos ang magabat na pagtubod asin hararap na pagtubod sa Satuya Tabi na kagurangan. Mientras tanto, ikinaugma po ni Alcalde Noel Rosal ang 0K sa Legazpi City. Sa interview kang DZGB nyo, sinabi ni Rosal na sana magpadagos na ini, alaga day maging kampante ang mga Legazpeño, alaga dapat na mag-ingat manggiraray ang sa tuyang mga kababayan. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang in the morning sa DZGB. Mayor Vic Perete Candaraga, padagos na nag-alalaog na sa pagkatapos kan taon 2020, magiging magayunaman ang supply ng tubig sa iyang banwaan. Ini pagkatapos ay pangako sa iya kan prime water na magkakaigwa po din magayo na resulta ang saindang ginigibo na mga konstruksyon ng mga tubo sa palibot kan munisipyo. Inako ni Alcalde Vic Perete sa interview na sangon yan, luway-luway na po mga tugang na nagrahe daw ang serbisyo kan tubig sa ibang parte kan Daraga Albay. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Iyan po ang mga buena manong istorya, mga tugang sa DZGB Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw. Basahan ta kamo ki rawit-dawit ngunyan na aga. May pinadara po sa kuya na rawit-dawit si Pading Ray Romero. Ang titulo, For OFW. OFW. Rawit-dawit ni Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Magandang araw po mga OFW. Naway na sa maayos ang lahat sa inyo. Lagi kayong mag-iingat saan man patungo. Manalig lagi sa Diyos patnubayan kayo. Ang aking rawit-dawit, kayo ang binabanggit.
Sana kayo'y mapasaya ng mensaheng hatid na walang ang lungkot. Sa halip, ngumiti kahit na nahirapan sa inyo ang sarili, ang sukli. Huwag kang iiyak habang nagbabasa. Malulungkot din ako, nawawala ang tuwa. Ang inyong kalagayan, nariyan na alala, maging sa panalangin, kayo ay kasama. Malayo man kayo sa piling ng minamahal, sa inyong iniwan dahil sa kahirapan, mapapalad kayong buhay ay isinugal, nakikipagsapalaran, nakamit ang tagumpay. Luha man ang kapalit sa dilim ng gabi, dahil ang mahal mo, wala siya sa tabi. Lagi ninyong isaisip, ginagawa'y ikabubuti, sa pamilyang minamahal, handang magsilbi. Ang inyong dinaranas na mga kalungkutan, subalit masaya at makahulugan. Ang Diyos ay mabait, kayo'y pangalagaan, hindi daanin sa pagsubok, na bunga ay kabiguan. Manalangin kayo nang lumakas ang dibdib, mga pagsubok huwag padadaig. Sa inyong ikabubuti, sa Diyos ay manalig. Tiyak iyon makakapiling at makakauwing muli. Salamat pa ding Ray. May nagdadangog mo niya na OFW, wag sala luha sa mga rawit-dawit ni Padeng Ray Romero tungkol tabi sa Indo. Ang OFW baga, grabing sakripisyo talaga. Rayoon ka, so lalaki, di ba? So mister, yung nasa abroad. Si Mrs. paminsan, yung nasa abroad. Maka dito mambaga, ding. Oh, tama ka po dyan, Padeng Ray. Okay, no? Alas 5:25 na po ang oras, mga tugang sa GB. I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. Sabi ni Amigong Rick, I know me. You know. problema talaga na pa din. Maamay kita ngunyan, may mainot pangani sa ko magparking nya puno na ang no parking palibot kadapsi mo. Umatap ka pa rin. Ngani kang problema. Pag daw dyan ka, nope, ay sus ko, yung manang gadadi. Dapat iwalat mo ng auto mo pa rin, tapos muli ka. Henry M. Ang lalaking hindi. Ang teknik dyan, ngani hindi ka mainutan sa parking sa palibot kadapsi mo. Hindi ka pwede magpark sa bawal. Habang harayo pa, ang auto, iwalat mo. Tapos muli ka. Good morning, King. Yung nawalat mo sipi mo. Yung nga na bigha ditang kumigo. Kaya sige nang ulit-ulit ko tabi, Noel. Kaya sige na ang kuwan ko. Yun na dit ko. Taba ka may tumixki kung ano-ano. It's nga a sign of aging. Gary Yumigo, nakamalisyan ko talaga eh. Sabi ni Kapitan Toy Barajas, good morning pade, mala ang tanag-aga ki ulat na magtagdo. Nagprograma na ka na, wara pa. Ano naman iyang kapitan dyan sa Indo sa konano? Ang tubig. Basta na pade, natatawan ta sinda ki benefit of the doubt. Inero, tutuduhan ta iyan. Sabi na mga
supply ng tubig ta. Patapuson ta ang Disyembre tabi kap. Tayong pangako baga. No, I want ya. Prime water na last quarter kan 2020 magiging magayon ang supply ng tubig sa Daraga Albay. Yo. Basta na kap. Pagka Rumba. Hey. pero day kakankap mo niyan mangiturog kap. Rumba. Tang kapitan baga, taon-taon may matagtok na naman sarong. Kap, Ponemos a may problema tabi kap. boca grande, ale, One, two, Ang kapitan baga, mapagalo na trabaho, ade. cuatro. Baby, you can. Araw ka sa kuyang amigong kami binakapitan. Baby, I got crib. Ultimo na sa nangyayari na kino ngayon na nagadan sa hampangan kang harong. Pigapunan ngaya ako. Baby, I kill her. Ngaya kap, What they say. may gadan ngaya tabi kap na kino sa hampangan kang harong. May pwede pakipahali. You want me? Kalbata na ngaya. I know you. Ultimo ngaya basura, aapudan ako. I know you want me. Di ngaya nag-uli so aki, aapudan ako. Di ngayang nakabay sa kuryente, maagad kita bangsa ko. Rumba. Pambagas, panggatas. Ultimo ngayang halas, aapudan ako. Ngaya kap, may halas ngaya po digdi sarong may. El guapo, el sad. En la boca. Adi, Ale, ay sus ko, bago lamang karaw-karaw ang trabaho kang kapitan. four, Ang kapitan baga, cuatro. mas busy nga na sa alkalde. Pareho ka mo local chief executive, tambarangay baga, saro sa saro sa smallest unit, saro po yan sa smallest unit, mga tugang kan sa tuya, tabi na ano yan, na barangay, kan gobyerno. You want me? Bastang Ang kapitan baga, ikanan, ta siyempre sa mga ordinansaman ma-implementar. Gabos-gabos na sa imo. You want me? Ikap ang presiding officer, pag nag-desisyon baga, I know you want me. yun sa imo gabos. You know I want Ang legislative nasa kapitan. one, two. Ang execution kan mga programa yaon sa kapitan. Henry M. In the morning. Go. Gabos bagayaon sa kapitan. Ella quiere su Diba? rumba. Go. Ay, sus ko. Ya que tú eres guapo. Ang Negociar. ang maraot ngaya pa di kung agom anday naguli. O yun na nga saro pa. One, two, three. Day naguli sa agom tutok-tukan si Kap. Nagdadaog ka mo. Tabangin na tabi ako Kap. Taday po naguli si Mister. Not, but damn, he's hot. Nagibi si Miss. But Pit won't stop. Got her. Ang pinakamasaklapon dyan kung nagtutok na. Kap. It's cock. Ano tabi ano igmidyo. Ano? Kabang daw tabi ako ka. Hindi po naguli si Mrs. Magaga. I want ya. I know you want me. Kumbako, matuktok na sa arong mo Kap. One, two. Tabangin daw tabi ako Kap. Naguli si Mrs. ngunyan maaga buyungon. Su rumba. Go. O anong problema? Ay, ngaya Kap, napagkaturog ngaya Kap, napadapa ngaya duman ngaya sa sala, tabuyungon. Tú tienes May nakasurat ngaya Kap sa likodan ngaya kang lubot niya na may nakadukot ngaya Kap. four. Ano kadukot duman? Mommy got an ass like a donkey. King Kong. In memory, That's what it is with up and down yard. Damn. we will be missing you. Everything and anything. Galing ngaya Kap si Mrs. Nangiturog ngaya sa kampusan to. You know I want ya. Oh, I hinda. know you want me. Ay, pagyari sa mauraro. I know you want me. No, I want Yaon tabi sa Kapitan Gabon. you want me. You know I want ya. Yaon tabian sa Kapitan. Oy, on. Four. Good morning tabi kay Madam, kay Madam Angelica. Ayan. Di ko napilyido ha. Ya que tú eres guapa. Madam Angie, Guapo negociar. Tú tienes la may masiramon inijing na Angelica's Pili Candies, Pili Nut Candies. cuatro. Baby, you can get it. Nakadamit ka, Jing? We can play. Baby, Okay man. cribs, I got condos. We can Nakakuha ka, saro na sana. mattress. We can Napidas ako. be. I don't Biguro mo ka. care what they say. I know you want me. Kunya na Pasko, sabi ni baka gusto rin doon na magregalo ngayon sa mga mahal sa buhay. You know O di, pwede ka magbisita dyan sa tindahan ni Madam. Matinabang ini. Nagustuhan ko ini. Matinabangon siya sa mga nangangaipo. cuatro. Rumba. Angelis Pilinat. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Candies. Rumba. Go.
Yan po dyan sa Albay Pasalubong Center. O yan baga sa kuan, sa may, o yan baga sa Saod. Ano sa likod kan Saod. One, O yan baga sa Pagar ng Astrodome. Yan. 2, 3, 4. Sa may 911. O, yan po dyan ang mga Pasalubong Center. O, yan ang Pasalubong Center. Kaya dyan po kamo magbisita. Hanapon so Angelis Pilinat. Ade, iyo po yan ang hanapon nindo. Pwede yan. 3, May mga padarahan kamo sa abroad. Morning, Nya. Henry M. May regalo ang kamo ngunya na Pasko tangaya. I want ya. Di man bagang ngunyang ki-party-party. Pwede na yan. No, I want ya. Lumayan kamo. Know you want me. Ano Madam Angelica? One, Bata si Madam Angelic face man talaga. Henry in the morning. rumba. Pero kaya grabe naman yung umo mo. Lain naman yan abot ano yan. Hindi ba naman yung umo mo? Tú tienes la boca Oy, grande. ay seryoso po, dumayan ka mo sa Angelica's Pilinat Candy. Dito po sa Albay. Ng pangan Astrodome. Kaya po dyan. Henry M. Oh, sabi ni Kapitan Joy Bahoy, 24 oras on call ang kapitan. Iyo na nga niya. At tayo nga niya ang kap. In the cockpit playing with Para sa mga alkalita, may mga nasurugo lamang ang kapitan. Grabe talaga. enjoy me, want me. Diba? I want ya. I know you. Ayan, tabian na obligasyon nin punong barangay. Mga tugang na talagang dahil matatawada. I want ya. Ako sa saturang barangay. You. Okay. I want ya. Bueno, One, oras natin, 5:33 4, rumba. sa morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sabi kan sarong texter, good morning po, depende po sa kapitan ang malalapitan. Yan, iyo man ang tama ka dyan. Depende man po yan sa kapitan. Takon so pagtok-tok mo sa harong, Kap, sige yan. So, ito ngayon, so tanod mo ngayon, Kap. Oh, agom so tanod mo. Ah, okay. Taraman mo so tanod, naturog ako. Sabi kan message, ay, Noy, Chief Tanod. Ay, ano nga yan po, madam? Sabi nga ni Kapitan, turog na siya. Mali ka na sa na nga niya. Madigmar, good morning. Kumusta lamang ang mga balitang kahindik-hindik at mga kagila-gilala sa lado nasyonal? Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bagantapay. Presyo Kamparoy. Sa Luzon, buminagsak sa 10 pesos kada kilo. Na, paano ito? 10 pesos na sana? Oo. Ay, kairak man. Kunain nga ni Lugod so na binagyo. Roger. Partikular ni duman sa Cavite. Asin sa Quezon. Ay, Digi yan, sa Tuya, mga 11 hanggang 18 pesos. yan talaga mga kagila-gilalas at kahindik-hindik na pangyayari. Roger. Oho. Agaro panigdi, mga nagnenegosyo ng paputok. Dapat nga daw maghanap ng ibang mapapagdilinsyahan. Sigun sa Malacanang. Iyo. May oras pa man maghanap. Sarong taon pa man. Sarong taon pa man. Sa December ibabawal yan. Roger na. Oo. Kaya kan NBI Counter-Terrorism Division ang tagpuan agadan sa sayang opisina. Sabi may tama na yung badil sa alawas. Oh my Tapos God. ang sabi ni Secretary Guevara, may hilang daan ni seryoso. Pero pipa-imbestigaran na kimarahay kung ata nangyari. Tang nanginayang mga DOJ at NBI. Oh. Pagkawara ka na sampit na opisyal. Iyo, ano? WHO Solidarity Trial ng potential na COVID-19 vaccine, i-anunsyo na. Ngunyan na si Mana, sabi kan DOST. Aha. Bantang COVID test, gustong gibuhon na libre ni Presidente Duterte sa mga pasilidad kang gobyerno. Sa kasuhapon, uminabot na sa 442,785 ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Bantang 30% ka mga Pinoy nagduduwa-duwang magpabakuna kontra COVID-19, Oo. sabi kan FDA. Pwede. Okay. Oo. DOJ, nagpatanid dito sa publiko. Na? Iwasan ko niyang ang video session sa Pasko asin bagong taon. Ano pa rin? Ano? Video key. Video okay. Yung maribok mananggad. Maribok mananggad. Hindi na kaya. Sabi din mga di mayor, natanong nga ang busis ta kaya gusto tang ipadangog sa kataning ta. Dapat
dapat magpagibo kaning harong na soundproof. Magkonsulta ka kay Chief Technician Ramir Tanay. Anapon si Jing, tumabang. Ikontrata mo daw nga tabi Jing, dibog tagay daw kay soundproofing ini. Yun. Yan. Then Tanganing di maka, maski magkurahaw ka dyan. Bala ka. Dahil kang problema. Okay, ito pa kaindik-indik ito. Oh. Fake COVID-19 test results ka mga turista na nagduman sa Boracay, kinundinar kan DOT. Salbatana pa de. May mga daradarang test result piki. Roger, Mga taga sa inyo. na-discovery anom na turista. Oh, mga taga sa inyo, foreigner. Dahil binanggit, pero dagiton si Secretary Puyat. Salbatana, ano? Dahil nga pwedeng konsentyonan si rin kaining bagay. Dahil Jesus pipipirit ko. nga ni kang gobyerno ng portiran as in giraray na buhay ng turismo sa Boracay. Pipa da paano man sa baybay, pipa kaong kibaybay. Ang dapat kayan, so araw kang padusa sa Indonesia. Na, So mga din nagsulong ng face mask, pipayda sa kabaong ni 100 seconds. araw kasi itong, okay ko kayan sa Libon, Uwas, so report ni Jimmy. Oo. Yan. Sa kunya, sa Pulanggi. Sa Pulanggi Oo. ito. Oh. Yan. Pero grabe naman, marasa pa man napipikion mo, makadyan ka sa Boracay. Yan ang medyo mamundo dyan. Walang parte. Nya paano na kung ka, carrier ka? Yan. Ay di, masarado naman sa Boracay. Masarado na, ay salbata. Ano ba yun? Okay, so far BP, ano mga kaindik-indik ang ilagilala. Oh. Pero may good news man. May good nyo. Posibleng ko niya na aldaw, maratipikaran na kan duwang sa nga kang kongreso sa bahagi kang Bicameral Conference Committee. Oo. So 2021 budget para sa national budget para may sumiter sa presidente asin mapirmahan bago magpasko. Okay. From News Base, hindi po si Mardila, mga kapatid, mga birthday celebrants, kunyan. Oh. Happy birthday from News Base, Mardila, dahingi ba, good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat, Pading Mano. May nagte-text digdi. Sisa niya, nag-voice over ka na stinger mong yan. Nag-voice over po kayo ni dating estudyante dyan sa US, Aquinas University kayo ito. Natandaan mo, Jing? Si Miss Bonita. So, nag-intern kayo ito. Boses niya po yan. Boses niya po yan. Di ko po pigwawarata. Grabe man ang rumduman ko sa iya. Ngunyan po, naki kayan mga tugang kariduhan na utuluna. In the morning. Ano na ko nagdadangong ito si Ninya? In the morning. Ninya, good morning. Henry M. In the morning. Ninya Bonita, Garuing Camino na ang apelyido niya eh. Henry M. In the morning. Henry M. In Binibili yan ni Lowens Barcena. Binibili ni Lowens. Alright, aramon tanawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas mga baretang mainit. Mga tugang sa morning hirit. Ngunyan pangaldaw na ini. Mga tugang ni Merkules. Binamanong report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Ans Galero. Si Lowin Siguana. Ano? Ano pa rin marano? Anji? Ji? Yes. Ano na? Mala baga. Ay. I-vaccine na lamang sa COVID. Wala pa sa kuya. Nainutan pa ako kang... Hindi ngayon ang panahon Na para sa'yo. Huwag maiinip, may bukas pa. Ano ito pa rin man? Na para sa iyo. Kabiguan hindi hadlang. Para... Ilang bukas pa kaya? Dali mo sa mga post nila, Wens. Ako, garidin ko. Iba nabutang ka ito. Pwede. Kaya giton man na di. Sakto lang. Okay lang ako sa buhay ko. Happy pa man ako.
Okay, sige, go ahead. Merry Christmas. Anyway, VP Henry, Merry Christmas. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga impormasyon niya to, formal nang ipinagtao kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol sa gobyerno provincial kan Albayan 25 million pesos kantidad in asistensya financial sa lindong kan sa indang tulong panghanap buhay sa displaced workers o TUPAD programa. Mismong si Gobernador Francis Bitsara nag-receive kini ikan kay Regional Director Joel Gonzales sa iyong opisina kung saan nagkakantidad 25 million pesos 938 mil na kantidad kan tupad wages para sa 4,935 na benepisyaryo kaini sa bilog na probinsya kan Albaya. Sinabi ni Gobernador Bitsara na dakulang pribilehiyo para sa mga Albayano ang siring na asistensya pinansyal gikan sa DOLE Bicol. Aminado ang gobernador na matapos ang tulong sunod-sunod na bagyo na nangyari kan nakalihis na bulan ni Nobyembre asin man ang presenteng patakot na tarakan pandemyang COVID-19, dakol talaga ang mga Albayanong nawaran din trabaho. Pero sa makakatabang ini, Japan urual daw na panggastos kan mga oblerong nawaran din trabaho, tamang-tama man daw ini para sa pagsilebrar kan kapaskuhan ngunya na bulan kan Disyembre. Ano yan? May identified ng beneficiaries o mahanap pa sa ng beneficiaries? Iguana VP Identified na. Uwanang Identified. na mga ngaran kay mga beneficiaries. O, takang inot baga, may bareta akong garo sinurat ni Direk Edwin. Iyo, alas 6 news, na pirang porsyento pa lang ito so nag-apply para sa tupad. Ay, sorry, gari camp ito. Iba ito Camp ito, VP. Camp ito pala, camp. Okay. Sige. Yes, so, Okay, so far yan, Norin i-release kan ni Gobian. kapag natapos na, nakapag-comply na so mga beneficiaries, tulos man daw na kumbaga disperse yan para mapakinabangan tulos sa kwarta. Ang ma-release, provincial government na. Okay. Under Sige. na kang PTO. Oo, okay. NVP, ang mga dagdag jatong bareta, ang sigalero, Pag nag-release DZGB. gayon, pag nag-release gayon, pagbugtakan kay... Sige na. Well, 5,000 ba ito? oo. Try ka. Nakamadagit ako sa mga amigo tang board member. Sige na. NVP, ang sigalero, DZGB. Salamat sa report. Mientras tanto, Jomar Biena sa linya. Jomar, good morning, Jomar. Go. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Karong Mr. An arestado dahil sa pangulog sa iyang agong Nom, sinabi na. bako man sa iyang aki. Ini ang report na pinalwas kan na Manlinaw Police matapos na maarestar ninda ang sarong 28 anyos na pintor na lalaki residente kan Matalikni, Malinaw Albay. Pasado digdi sa report kan Manlinaw Police ang Mr. iyo ang narestar dahil sa warrant of arrest na ipinaluwas kan July 20, 2020 dahil sa pagbayular sa Republic Act 9262 Section 5A. Ang Section 5A ini so pagmungulog sa iyang agom o kaya sa iyang aki. Bausi. Sa iyang aki. Bausi yan, Jomar. Iba man. Ano na? Iba yan sa violence against women and Iyo, children. nasa eraro man Iyo ba yan? ining Yeah. Republic Act 9262 so violence against women and their children. Bausi. Oo. Ang Section 5A, so physical na pagmungulog. Iyo. Sa kulong bagatabi defending Iyo. sa violation sa babae, Yes. sa agom o kaya sa aki. May Yan, psychological. so, ano ini, mga patakot, Yan. Psychological. Mga, emotional, emotional. day pagsuporta. Imo yan. Yan nga na Pero pala yan- na dahil mo turnover ang sweldo mo, pag paradagitan mo ang agaw mo, may emotional yan na impact sa, pwede kang reklamo. Oo. Ano yan? Ay, Yaw na digdi sa Section 5 ng Giraray. So, Piga para paduda mo, ta ika ngaya na ibang iro-iro mo. yan, emotional harm yan. Emotional harm. Physical and emotional harm. Paloy-loy daw ngaya ako man radyo ngaya. Tagaring ibang pigita naman kan. Tabi nga hindi na kasi si Mrs. Garo ngayon makakakuha kidiya sa agong kanya.
Iyo baga, kaya lang ngo niyang ugaring, day pa man na, day ki pambihira, day pa akong nadangbak, pero baka igwana, na nagreklaman Mrs. due to emotional and psychological harm. Iguana man Bibi Henry. Kadaklan physical. Sa tabako iguana ka na Iguana? nangyari, may nai-report na ako kayan Oo. na para so harap-harapan bagang pambababae. Ayan. Nailog sa kaso, digdi sa, sa Republic Act 9262, to violence against women, Iyo. causing psychological and emotional harm Yes. sa kalibin niya. Yes, Kalibin yes. lang ito, habang kuman ito talaga gumpa. Oh, iyo. Igwa ka na nangyari na, Sabihin, na-accept sa kaso. Sabihin nga, kalibin mo, illusion mo, pwede kang tiradahong kiarog gayan, di ba? Roger Rodat, ang ilusyon garo na ito man, ang babayi, nag-suffer ki emotional and psychological harm. Roger Rodat. Iyo, ano? Maray man nag-agum na ako. Okay? Ini sa kasong ini, kan 28 anyos na lalaki, physical harm talaga na, kinulog. Yeah. Mm-hmm. Kung kaya siya inaresta at linantaran ng kaso, inarestar dangan nasa kustudiya na kan malinaw pulis para sa magkakaniyong disposisyon. Aha. Yan ang report. Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, 3rd District tayo. Sana dahil mga karamal-dumal na pangyari ngayon. Tamapas ko, sa 3rd Distrito, mga tugang kanalway. Sana good news ang dala ni Jimmy. Jim, buhian mo, Jim. Pirmi man good news ang darato. Sabagay. Sabagay. Pag mga noarenda dyan, mapaligaspe. Jim. Lumanda sa dati. Jim. Kaya kapag kikigigakan mga style mo nga. Good news ba ito? Tara mo na da. Iyo nga ni. Magkuhan lamang da. Joy to the world. Latasod. Joy to the world. Lantig, di ka natig magparapamali siya. Yo. Dahil man nga ning Malaysia, para basta sabi ko sa imo, mapaligaspe. So dati? Lumanda sa Joy to the world. Joy to the world. Sarawayon ka na. Sabagay, aloy-aloy naman ang gada. Oo, alay na. Ano, pwede pa man? Ano? Sige. Pwedeng maray. Pwede. Dahil pa man nagamilupos. Ay, may duwang mag-agok na bibibi. Sakripisyong marayay sa Batangas, nakabites, uminuli, digdi sa, pauli ini sa Masbate, Mandaon, inakaw. Maray nga nita. Pag-abot sa Naga City, na-rescue ini kan DZGB, na sinda naglakaw pasiring sa Piodoran. Pinatod na sa nakanambulansya Naga City, pasiring sa Piodoran. Ay, marayon man. Tana ang nangyari sa kayo gari dumana ining mag-agom, nag-star sa Batangas. Na maray-maray man guys, so pag through transaction duman, baggage. Inabot manin kadipisilan, nakarumdum na maguli sa Masbate. Okay. Wara man ki pamasahe, wara man ki malulunadan tabi bibi, wara man ki estado. Wara pa ki chinilas. Naglakaw sumagagom, nakanto sa Naga. Nakabitis lalakaw? 5 aldaw lakaw. Ang sistema tawara kwarta, pag matawo-tawo, may mga nailing siyang kargamento, nakikibagid singo na tanganing igwasin da kapamaw, tangod to, igwasin dang grogasto sa paglakaw naman sa masunod na aldaw. Pag medyo matawo-tawo na naman, may mga karga, may masauda na mahagian, makikibagid so lalaki. Sagkod na kanto sa Naga. Pag-abot sa Naga, may pilantropo man gayo, din inapot,
mauli nga kami sa mandaon sa Masbate. Wala man nga kami. Nagpagits-pagits mo na yan kami. Tangani makantos. Oo. Sa madaling sabi, nakanto sa LGU sa Naga. Pasalamatan taman Sunaga. Inaton ini. Kung dahil pa, pwedeng mga sobra pang 5 aldaw ining lakaw. Paling Naga. Nagatuligaspita, mahapit-hapit naman yan kung sa'yo naman na pwede maka... Pero amarang mo mariantikan sa iya man na determinasyon, buda style sa buhay, ano? Oo. Para makakaon ka, may matawota, ay, sir, pwede ba pagkaakon, mag-alsa na lang kaan? Amo, kung sa'yo sa matawo, ngayon nakaginin lugar na matawo, saon. Mabagid siya. Mabagid siya ni mga nagkapirang bagid, babayadan ki Gis, 20. 20. May ka nagkipang kaon. Iguanan nin pwedeng ibakal ki Kuan, Baduya. Jesus, kay rakon man, ano? Sakripisyong maray, mga Kuan na, medyo may edad, pero Kuan pa. Pero edad, more or less? Mga senior na? Senior na? Senior Sito, grabe, ano? Mag-agumin, hindi ko sabihin, Jimmy, so, message niya, kaya iba niya bang naglakaw sinda? Kay, magagum nga ni. Nya, paano ang kwan, Jesus ko, paano sa pangangaipok, so, ngaya, maihi, kung ano. Dahil problema, ito nakalakaw nga ni, nakulon baga dyan ang mga public CR? Sa bagay. Sa mga babakanting lugar na tinampo. Pag uminagin nga dyan ngaya sa Quirino Highway, pwede kang gumilid sa Irarom kang... Dahil problema yan. So, sa ibong kanma, sa guso. Dahil kwarta, diskarte kan agum na lalaki. Iyo. So, babae, mapuro pahingalo. Habang nagpapahingalo, so lalaki, nagpapaasahan ko na nung Iyo, ano? ayos man na diskarte nindang duwa. Sagod ng nakantos, wala pa patinin mga True Travel Authority o travel o mapapilis. Lakaw ka man sana, True Travel Authority ka. Wala. Pero sa iling ko, Jimmy, yan, klaradoon sa COVID. Ano? Klaradoon sa COVID sa iling ko. Dahil man ta... Takon yan may virus, yan na paglakaw nindang iyan na ora na nainitan, ang immune system mo mababa. Amo? Pwede nga takion ka. So init, so oran. Diba? Pwede nga takion ka kung asymptomatic ka. Pwede nga takion ka, mababa ang immune system mo. Dahil naman, digdi sa Piudoran sa port baga, piga purabir ka makalunad sa barko, gulping mga papilis ang dokumentos ang kaipuhan sa imo. Kinonsiderar na sa naine, ipinag-coordinar duman sa mandaon, dahil na ngaya, palunado na ngayon, dahil na pagkwantaygon man sakripisyong ginibo. Ako sa ko, clear yan, nakatakon may virus yan o may COVID yan. Then makakakalinto raw niyan, maski asymptomatic ka. Aling Batangas, pirang kilometro yan. Iyo na nga niya. Kita nga ni, dahil kung nga ni kayang lakawanan sa distrikto Ligaspe. Kita nga ni, para halit sarong masaod, nag-auto. Nga ni. Nagmumotor. Okay. Yan sabi, Bibi, ang sakripisyo kan duwang mag-agom na nakauli, successful nakauli, dahilan kan duwang bitis ninda. Jimmy na salita, DZGB nyo. Ako may kanta kanjing na sa tungkol sa mag-agom. Ang istorya kanduang mag-agom, aldaw banggi naglilinog ang harong. Barari na ang harigi, barari na ang poste, dahi pa nagtutunong, tanang, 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 tanang. Iba man itong istoryang ito. Pero ining dumang magum, saludo kita kay ni. Ang determinasyon sa buhay, makauli sa nasendang lugar na pinaghalian. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat tabi, Pipi Henry. Ano na? Ha? Ano na? Wala. Nakala mang kimaray si Edwin na. Nakala mang kimaray si Edwin. Oo. Ayaw man siya pigukuat, nag-assume na pati. Kaya man piglataraman na magninong ka. Nag-assumir na. In-assume na. Alam mo, nasa yumaan mo pa yan. Ano man daw yan ta? Biglang yan in-spoil. Iyo baga. Pinost pati. Oo. Nagkuha ka? Ha? Nagkuha ka sa iya? Kuha ki? Nagkuha ka sa pigtaram niya? Sige. Pigtaraman mo siya na ika ngaya magkuha ka, mag-load ka sa ko. Iagadan ko nga ni kipampiyansa.
Sakod ko yan, di nakakarimit. Masabing para dangog ta dong paguro ng kano. Di mga nasabutan na piguro nung duwa. Nakasabot po kan ako, si Lowens, boda si Edwin. Pero sa nakahiling campus ni Derek Edwin. Di may tabing istorya sa inyo, ta serious sekreto po ya. Okay, sige, go. Roger Tabi, BP, sa magadagdag pang bareta, naggapuan ng reklamo sa Legazpi City Police ang duwang babaeng online seller sa Facebook dahil sa iwal nila pang lansones na ipinabakal sa social media. Basado sa police record kan Legazpi City Police, susog sa sarong 28 anyos na daragang online seller na itago ta sa pangarang Gina. Nag-order siya nin 4 na box din lansones na kantidad 3,400 sa pesos tabi BP Henry. 4 boxes. 4 boxes of lansones. Okay. Roger. Ano, seedless or with seed? Ano na? So, dahil man nakalaag? Natangay, may seedless na lansones. Di ba ako nagkamit kung may seedless na lansones? Okay, sige. Dahil pa, nag-order rin ni Apakbox na lansones, 3,400 pesos. So, sarong 46 anyos na may agom na online seller man. Alagad, kan ma-receive ini, kan nagbayad na daw ining si certain alias Gina. Pag-bot-bot niya kan 4 na box kan lansones, sa irarom na pa. Iyon, nangani yan. Tapos, nag-request daw ini si alias Gina, digdi kay 46 anyos na para tinda ni lansones na i-refund. So, kwarta, talapa. Alagad, sagod daw ngunyan, dahil nahuhuli sa iya. So, 3,400 pesos. Naramdaman ko lang ang istorya kan lapat na lang kabuda sa wados. Okay. Roger. Ngunyan, kapakareklamo kayo ni alias Gina tabi Henry, nag-flatter man ini. Muling nagpabakal kan lansones. Dahil man ko sana daw na marahot na magreklamo sa iya, nalapa so lansones na pigtinda. Alagad, nagparapost na daw ini sa Facebook man si alias Gina na, manluloko ka ngaya. Nagpakal ngaya ko sa imo lansones. Pagkaon ako ngaya maray na klase, ralapa. Ayun, duma nagpasuhan. Duma na nagpasuhay sa duwa tabi Henry. Mananggan. Pinost man kay ning Di dapat kita nag-order sa online, tampag deliver kan, haloy. Correct. Daw yan. Prutas. Dapat bako prutas ang order dyan. Correct. Nabasol pangyalagod sa nag-order. Wala na sindakan mag-ayos na duwa. Ang tigdadoon man kay ni kan nagpabakal kan lansones, dapat ko na nag-ulay ngaya kita sa tama ngayang pag-urulay. Di ka ngaya magparapos. Siyang salidahan. Di ang problema man kay nagtinda, dahil pa nare-refund sa kwarta. Dapat i-refund dyan naman. Talapa nga ni. Iyan BP, ang mga pangyayari digday sa Legazpi City Police, puros mga reklamo na ipino sa Facebook, pigbuli sa Facebook, kung kaya ansiring na bagay tabi Henry, ini-refer na sa nakan police sa Anti-Cybercrime Division kan Campo General Simeon Ola, takani ng tawanin formal na disposisyon. Okay. Kuningan ni BPO, salamat sa Angeles Pilinat Kendays, tinawanan sa mobile unit ki Pilinat BP, digdi sa Legazpi City Boulevard. Talaga? Tanon may ka. Maray man? Tinawanan, nagkawag talaga dito mismo. Maray man na testigo mo si Boy na nagtao dyan sa Indo lamang na daw kipag timo-timo nindo. Mag-safety kang mga saro o duwa. Iyo. Tao mo duman. Kay baba. Salamat, Angeles Pilinat. Nagtitinda yan digdi sa may Obelis. Brother, so yan tabi BP. So far, mga dagdag na istorya sa paglibot-libot kan mobile unit digdi sa Legazpi Port District as in Albay District area. Ako po, si Luis Burse Berseda kasabay si Henry Mata sa mobile unit DZGB News. Salamat, Lowen sa report. Sabi ni Madam Rihino, duwang magagom nga di apat, ayun mananggad Ayun mananggad palanjing.
ang istorya kan duwang mag-agom, di apat manangga, taduwang mag-agom, apat. Dapat pala ang istorya nin sarong mag-agom. Aldaw banggi naglilinog ang harong. Talion talaga si Madam Rino. Interpret mo tabi, Madam, kung ano na naglinog ang harong. Barari ng harigi kang katre. Day pa nagtuto. Renz, good morning, Renz. Yes, Oh. maray na aga bibi. Oh. As in, maray na agas ng mga prantabay. Ano na? Sa mga tuloy na itong mga pareta. Ano naman kita? Ha? Ikasilinsyo ka. Day kang mga post na arong kay Lewin sa... Dahil man ta. Ano Arayo yan? pa yan. Arayo pa yan sa kuya. Sa bagay. Mapagalong ka man kaya magpili. Tapos, paano? Magabat. Di pisilong ka man kaya magpili. Buwan magabatong ka. Kaya di pisilang ka man magpili. Buwan na pagpilian. Siyempre dapat kay Puwan kasing gabat mo man. Natasunta ka na sa... Di naman pwedeng sa ditso ka partner mo, magabat ka. Kaya rakman. Kaya rakman, runot yan. Pareho dapat. Pareho. Same sizes. Ay, nako. Okay. Sige, go. Yes, maray na aga VP, as in maray na aga sa mga parantan. Yung matulinong man, na banuan ng delegasyon nakali sa 24 oras. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta, formalmente lang nakipagkomunikar ang prime water sa manamiento kan PRTTH. Salamat, Lord. Tanganing matawanan na solusyon ang makanos na kalidad ng tubig na minabulos dyan sa naunambitan ng ospital. Hindi na pinagkumpirma sa DZGB News si Branch Manager Roger Pereira o Engineer Roger Pereira kan Prime Water na kung saan nakipagkomunikar na sinda tigdi sa manamiento kan BRTTH sa aning pag-urunan kung ano pa ang mga kaipuhan kan ospital, tangaling magduro-diretso na ang mga operasyon, lalo naman yan mga departamento dyan sa loob ng BRTTH na pinakaipunin magayon na supply ng tubig. Sigun man sa iyan na pinaglagan nila sa top priority ang BRTTH sa gabos ng mga lugar na susuplayan na ng tubig. Pinagalauman man sa masunod na semana sa mga masunod na aldaw, matatapos naman ang pinag-comply nindang permits tanganing maayos na formalmente man ang tubo digdi sa may Bagtang Road, Daragalbay na yung minakonektar dyan sa naunambitan ng ospital. Kaya sa ganyan, iyan ang pinagkauman na solusyon kan Prime Water, formalmente lang sindang suminurat Very good. Sa BRTTH. Diyan kita rin saludo. Iyan mo kasi suggest ko sa iyo kanino, di ba? Na araw ka itong problema, mag-reach out na sinda. Buda, kasuhapon nga nin, kasarong alagitik sa kuya si Dr. Masinas na admin niya, papadumanon niya man para mag-meeting. Roger. So talagang dahil pwedeng mag-stop ang operation kang ibang department kan BRTTH dahil lang sa nasa kawalan ng tubig. Roger, Basic services baga yan para sa salud kan mga kababayan ta na can't afford para sa mga private hospitals. Roger. Na magduman sa mga private hospitals, di ba? Roger. Okay, very good So nagsurat na and hopefully magkakaigwag solusyon ng problema niya. Roger. Yan ang gusto tatabi na mangyari sa concern kang BRTTH. Roger. Okay. Kaya tabi, Good. VP, ang mga nagdag na follow-up sa luwas. Friends Luna, DZGB. That's the way, I like it, That's the way, I like it, That's the way, I like it. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Papangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Papangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa sa atin din ito.
bawat araw, di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Fresh ka tuna. Magaan, Mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Magaan, Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. fresh ka tuna. Fresh ka tuna. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 6:15. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules, Disyembre 9, 2020. Board Member Neil Montaliana ipinagpaliwanag ang pagbawal sa pagbakal nin orig sa luwas Kanalbay. Munisipyo Candaraga mahigpit sa minimum health protocol sa panahon kan Pasko. Fireworks ban susunodon kang pulisya. Kaso nin COVID-19 nadugangan na naman sa nasyon. Anom na taga-suporta kan Muslim cleric nagadaan dahilan sa engkwentro sa Indonesia. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Supply po din karning orig sa Legazpi City posibleng magkulang sa maabot na taon. Sosog sa Legazpi City Veterinary Office. Ange Galero sa detalye. Supisente pa ako niya na taon ang supply ng karning urig sa siyudad ng Legazpi, sigun kay Legazpi City Veterinary Dr. Manny Estepona. Inansinabi mismo sa DZGB News na Estepona manood sa kung ano na ang presenteng estado ng hog industry sa siyudad sa taho kan patakot din African swine fever
Alagad, maski na nga ni daw kayang-kaya pa ang supply sagkod sa katapusan kan taon, lalo na ngunyan na panahonin kapaskuhan na hadit ni Estefona ang posibleng pagkulang na kaini sa maabot na taon dahil sa bawas na o talagang kulang na daw ang populasyon ng mga orig sa syudad asinyaon pa ang kompetisyon digdi. Mientras tanto, sa mga pigkukondusir na lakdang kan sendang opisina tangani na matauwanin solusyon ang posibleng maging problema na ini sa maabot na taon sa sektor nin mga pag-ataman nin mga hayop na napapakinabangan sa lado ng agrikultura, iyo daw ang pag-amyendar kan zoning ordinance kan syudad. Tangani na magkaturugutan ang mga local hog raisers sa Legazpi na mag-ataman kaini sa mga urban area. Alaga dapat na pag-adalan daw ini sigun kay Estefona dahilan sa dapat na i-aplikar ang babuyang walang amoy technology. Tangani na malikayan man ang reklamo kan nagkapira lalo na sa mga urban area sa mabata na parong kan pag-ataman ng mga uring digdi sa tuyang kapalibotan. Sa ngunyan palago sa nispersos na pinagigibukan sa indang opisina, tangani na mas mapauswag pa, asin mapakusog pa ang industriya nin pag-urig, lalo pa ngunyan na yaong pakita sa presenteng patakot kan African swine fever. Dagdag na pareta, ang Sigalero, DZGB. Maigpit po na ipapasunod kan gobyerno lokal kan Daraga Albay ang minimum health protocols sa ipinapautob na kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease kung sain po sa Disyembre 16 hanggang Enero 1, 2021. Tatawanan po nin panahon ang pamilya na magselebrar kan Pasko asin bagong taon sa taho kan pandemya. Sinabi ni Alcalde Vic Perete na sinda nagdesisyon na turusan ang implementasyon kan curfew hours po na alas 12 nin matangang banggi takod alas 3 nin amay na aga. Alagad, ang mga residentes na daipan nin 15 anyos ang edad pati lampas 65 anyos ang edad, bawal pa sa giraray na magluwas sa saindang mga harong. Duwang munisipyo sa probinsya nin Masbate day po nag-akseptar nin mga locally stranded individuals o LSI. Jimmy, nasalita sa detalye. Duwang munisipyo sa probinsyang Masbate nag-notifikar digdi sa Piodoran Port kung sainan mga banwaan kan Aruroy, asin Kawayan dahil na mapagprosesohon ang mga papeles para makauli sa nasabing mga lugar sa pagsabing dahil nang una nag-akseptar ni LSI ang munisipyo kan Kawayan asin Aruroy. Ini ang informasyon gikan mismo kay MDRRMO Chief Mr. Noel Ordoña digdi sa Piodoran Port kung saan ang rason kunata dahil nang una nag-ako ni Balikbayan o LSI na mauli duman sa nasabing lugar kailan sa dakol ang nagpupositibo sa COVID sa nasabing mga lugar asin para noon ang mga quarantine facilities. Iniro na ang masunod na pag-akseptar ninda nin mga mauruli o balikbayan sa nasabing mga lugar dahilan sa loaded nin maray ang mga quarantine facilities sa Aruroy asin sa Kawayan. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Sinabi po ni kinatawan ni Montaliana ang sa iyang propestong lakdang na ibubusol sa sangguniang panlalawigan kanalbay na may kamautan ay pagbawal ang pagpapabakalin urig buhay man o karne sa luwas kan probinsya. Sayang sinabi na ini sa rason na kulang na ninmarhay ang supply nin urig sa probinsya dahil lang tang kadaklan kay ini pinapabakal na sa luwas kanalbay. Kung kayaan mga karning urig digdi padagos na minalangkaw ang presyo. Idinagdag pa ni Montaliana na ibubusol niya ini sa sendang regular na sesyon kung aprobaran. May penalidad na ipapataw sa sisayman na masuhay sa ordinansa. Mga nagja-jogging sa Legazpi City Boulevard dahil na nagsulog ng face mask asin dahil na naobserbar ang social distancing. Lowens Barcena sa detalye. Dahil na talaga nagkakaharadit ang mga nagkakapira mga persona na maulakitan kan patakot kan pandemyang COVID-19 dahil sa mga oras na ini
Dahil na nagsusurulot nin face mask, asin day na nag-obserbar nin physical distancing, ang mga nagjajaraging digdi sa Legazpi City Boulevard. Ini ana impormasyon na nanuparan sa paglibot-libot kan mobile unit kana DZGB News na kung sahin so iba naka-face mask man kuta alagad wiri-wi nakalaag sa baba. Asin ana iba dahil na talaga nagsusulot din face mask kung naglalakaw-lakaw asin nagja-jogging sa lugar. Kung magigirumduman, pati ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa panginginot ni Alcalde Noel Rosal para as nakikakapagirumdum na mag-observar kan minimum health protocols tanganin ng dahil na magkanaya pa na patakot ka na COVID-19. Alaga digdi sa lugar kung dahinin mga nagrelibot na mga pulis maging public safety officers talagang manunuparan na ang mga tao kampante na sa saiyang kapalibutan. Yan ang mga dagdag na istorya kay Bas Henry Mata. Ako po si Luens Burse Barceda. Padagos pang pinag-aadalan kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang plano na ibalik na ang biyahinin mga sakaya o mga autong pampasahero. Siring po sa mga buses hali duman sa Metro Manila asin vice versa. Sa entrevista kang DZGB News, sinabi ni Rosal na maski kan mga nakaangingal daw, igwa na mga ipinaglatag na kondisyones para digdi, alagad sa iyang nasasabutan asin dadangugon ang plano kan Municipal Mayor's League digdi sa Albay na magpaluwas o na mapaluwas din sa rong resolusyon na nagkokontra may kinaaraman sa plano na pagbalikan mga biyahe kay ni hali duman sa Metro Manila. Asin siring man hali sa Legazpi o Albay, pasiring sa Manila. Ginawa ni Rosal na sa iyang pinagre-respeto ang sinabi ng bagay. Kaya talagang delikado mananggad na ang mga bases magkaigwanan ng biyahe hali sa sinabi ng lugar. Alagad sa tinawa ni doon na kung siseryosohon talaga ini ang saro sa mga dapat na requirements na pwede nindang implementar. Iyo ang dapat naka-swab test. Igwanin swab test result ang sarong persona na negatibo ini sa COVID-19 mga duwang aldaw bago magsakay sa bus haling Legazpi pa Manila o haling Manila pasiring sa Legazpi. Ako Bicol daing holiday sa pagtabang sa mga barangay. Al Armario sa detalye. Talagang daing bigipili ang ako Bicol sa pagtabang basta kay po ang barangay asin mga residentes. Kasudma, holiday ang grupo nagpasiring sa Tabaco City sa pagtaonin ayuda siring sa dating pigigibo na kani sa ibang lugar sa Pangenot. Ninda Congressman Saldico asin Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Binisita man kasudma kang grupo ni Dona Co, tugang ni Congressman Saldico ang barangay Maslog. Digdi sa Legazpi asin tinawanin ng mga GIZ o Yero, anermita sa Sitio Puliki. May mga schedule pa sa ibang lugar na padagos pigulay luwayan ka na ko Bicol dahil ini ang sendang misyon. Alarmario, DZGB. Dike sa Barangay Busay, Daraga, Albay, dit ng pinagtutupag kan DPWH. May katuyuhan na makabuelo ang bulos kan mga materyales hali sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Detalye kang report kay Renz Luna. Tanganing day na maulit pa ang nangyari digdi sa Cagsawa Ruins Park kan nakaaging bagyong Rolly na kung saan natambakanin man ng mga materyales hali sa pamitisan kan Bulkan Mayon padit-dit ng pinagtutupag kan DPWH katawang naman ang lokal na gobyerno kan Daraga ang dike digdi sa may parting Busay Daraga Albay tanganing pabuelo na ang mga materyales hali dyan sa pamitisan kan Bulkan Mayon asin day na magliko pa ng ibang direksyon sa digdi kay Mayor Rick Perez kasi ang sinabi na aktibong ngunyan ang DPWH sa pagtabang, lalo naman sa pagtupag na dike dyan sa naunang bita ng lugar. Asin iniman nga ni base naman sa suwestyon kan nagbisita digdi si napamayo kan DPWH digdi sa Daraga asin magin man ang suwestyon man kan Barangay Council kan Barangay Busay Daraga Albay nabiyo-biyoon pang itupag na sana o tupag na sana na dike katawang naman kan DPWH na Municipal Engineering Office sa panginot ni Engineer Fiel Montaliana ang aning mas maging safe asin maiwasan naman ang matinding distroso na pwedeng darahon kan mga materyales pang yaon dyan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon na pigalat sa nang magrase pababa kuning kasuman magdiro-diretso pa
asin magkaigwanin dira diretsong pag-uran, digdi sa satuyang palibot. Pagdagdag na bareta, Renz Luna, DZGB News. Kooperatiba nin mga modern jeepney na magbabiyay sa rutang Tabaco Legazpi. Inumaw kan alkalde kan syudad nin Tabaco. Jumar bien sa detalye. Inumaw ni Mayor Crisalagman Luis Rocan Tabaco ang Tabaco Legazpi Transport Cooperative o Teletransco matapos na maglansaran mga inikan na pagbabiyahe o gamit ang 23 na modern jeepney na naglalaoman na mapuon ngunyan daw. Susog kay Mayor Crisel Lagman Luistro na dakula ining sugal para sa mga miyembros kan kooperatiba dahilan sa dakulang kantidad na pigbutasan para lang maka-acquire kang naunambita ng mga pihikulo. Sinabi pa kan alkalde na saro ining magayon na lakdang para sa modernisasyon asin na dapat man talagang tawanin pagkakataon na mapatunayan man kan gobyerno nasyonal ang mga programa ninda asin na dapat na suportahan. Sinabi ni Luis sa pagkikipag-onay sa DZGB News na arog man kayo ang gusto niya kutanang maging ehemplo sa ibang tao na magsunod sa gobyerno dahil ang gobyerno susog sa iya dahil man na maral na intensyon para sa publiko. So, but sooner or later, ito na talaga ang mangyayari. Kaya sabi nga ng Presidente, Mr. Banyares, sabi niya, wala naman tayong choice. Talagang we have to modernize. So we have to, instead of complain and complain, let us hear what government has for us, what is planned out for us, and then makisabayan tayo. Now, which is para sa Kuya, very, very good. Dahil kahit kami dito sa local government, we want our people to also, number one, believe in government, na gusto na mas mapakarahay ang mga bagay-bagay, and then for the people to be part of governance. Si Mayor Crisalagman Luis sa pagkikipag-onay sa DZGB News. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Oras, alas 6:26 sa Pilipinas. Magbabalik ang mga bareta. Makalipas lang kayo. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Babangon tayo, susulong tayo, bawat araw na ito, may tapang na di susuko, ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo, buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso, dahil bawat bangon natin nasa sa atin din ito.
Hindi ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa.
Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account, at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account, at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express.
Inako po kan Food and Drug Administration na 30% kan mga Filipino ang nagduduwang isip na magpatudok nin bakuna kontra sa COVID-19. Dahil ang digdi pinagrekomendar ni FDA Director General Eric Domingo na dapat ipahiling kan gobyerno asin ipamati sa publiko ang kaligtasan, pagiging efektibo asin importansya kan pagbabakuna. Siring man piglino ni Domingo na ang pagpapabakuna iyon voluntaryo asin kaipuhan may informed consent. Magigiramdoma na target kan gobyerno na pabakunahan ang 60 sagod 70 milyon na mga Filipino sa laog nin tulo sagod 5 taon sa napigkakarkulong 110 milyon na populasyon sa nasyon. Mantang siniguro ni Task Force Against COVID-19 as in Vaccine SARS Secretary Carlito Galvez Jr. nanda ang Australia sin China na sobrahan ang supply ng bakuna na sa indang itatao sa Pilipinas. Sarong Filipinong nurse gikan sa United Kingdom ang kainot-inoting health worker na nagkondukta nin pagtudok nin bakuna kontra sa COVID-19 sa luwas kang clinical trials. Namidbidan ang nurse na si May Parsons na inumaw ni British Ambassador to the Philippines, Daniel Prus, lalo na taribo-ribo ang sa mga medical frontliners sa United Kingdom ang mga Filipino. Sa programang Good Morning Britain, sinabi ni Parsons ni kinaugman niyang maging parte kan makaistoryang kabtang sa laban kontra sa COVID-19. 90 anyos na si Margaret Keenan ang kainot-inoting binakunahan kontra sa COVID-19 sa luwas kan clinical trials gamit ang bakunang na-develop kan Pfizer BioNTech. Parte ini kan mass vaccination program kan United Kingdom na iyo ang kainot-inote na nasyon sa kinaaban na guminamit kan Pfizer vaccine. Matapos ining aprobaran kan sa indang regulatory kan sa indang simana o kan nakaaging simana o kan sa indang regulatory body kan nakaaging simana. Seraram kan vaccine program kang United Kingdom iinoton ang mga residentes kan care homes, mga may edad na 80 anyos pa itaas as in health, as in social care workers. Uminabot sa ngunyan sa 442,785 ang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Matapos madugangan ng 100 o 1,400 na bagong kaso kasahapon. Nasabing bilang ang aktibong kaso uminabot sa 25,325 o 5.7%. Karaklan sa mga bagong kaso na rehistro gikan sa Benguet, Davao City, Quezon City, Rizal asin Laguna. 139 man ang mga bagong narahay sa virus kaya ang total recoveries suminakat na sa 408,790 o 92.3%. 98 man ang bagong nagadan kung kaya ang total nagadan uminabot na sa 8,670 o 1.96%. Ang mild cases uminabot sa 84.8%. Ang asymptomatic 6.8% as in 5.5% man ang nasa critical, mantang ang severe 2.8% as in ang moderate 0.32%. Gadan ang anom na taga-suporta kan Muslim cleric sa as in leader kan Islamic Defenders Front na si Rizik Shihab sa nangyaring enkwentro sa pagultanan ng pulis sa Jakarta. Sigon sa Indonesian Police, ang sa indang pinagsusundan na motorcycle, lunad ang mga taga-suporta ni Shihab kan biglang magpundo ang lunadan asim pinaputukan ang kotsing pinaglulunadan kan mga pulis. Bilang depensa, tulos na nagpaputok nin badilan mga pulis na naging dalan para magadan ang anom na katao. Pinahimutikan man ni Shihab ang alegasyon kan mga pulis na inot nang nagpaputok ang mga taga-suporta kaini dahil ang motorcade na ginibo para sa nakaugalian na pagpangadyi kan mga Muslim asin wara nin mga armas. Tinawanin doon kaini na anom ang nagadan na puros biktima nin extrajudicial killings kam pulisya. Pinuna na po kang United Kingdom ang mass vaccination nin bakuna kontra sa COVID-19 sa indang mga residentes. Inot nang natudukan ang may edad na 80 anyos pa itaas, care home workers, health frontliners, and social care staff. Sigon ka United Kingdom Prime Minister Boris Johnson, nadakulang lakdang ini paabante sa sendang nasyon para sa laban sa COVID-19. Pigkakarkulong maabot sa 4 milyon na doses na COVID-19 vaccines ang sendang magagamit sagkod sa katapusan kan taon.
Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan, mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Ang kapalibutan ang dapat na ikonsiderar sa mga aktibidad na pinagigibo o gigibuhon ngunyan na panahon ng pandemya. Yan, abiso kan Department of Health sa pagsasabi na dapat determinaron kan kalambang persona kung carry o scary ang lugar. Ang sinabi na ang kapalibutan dapat may marhay na uyop-uyop kang paros sa lugar kan aktibidad dahil mas ligtas ini sa COVID-19. Yan ang dagdag na impormasyon para sa mga kababayan niya tungo niya ng aldaw. Pagirumdum kan Department of Health, asin kan DZGB, siringman kan lokal na gobyerno, kan Santo Domingo Albay sa panganot ni Mayor Jun Aguas, asin kan Sangunang Bayan, kan Santo Domingo para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaraw. Mga tugang, aramon ta po ang kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Kaya po si Ariel Samodjo. Ariel, good morning. Go ahead. Oray na agaman po. Para po sa update sa itong panahon, lagos na nakaka-apekto ang Duros Amihan o ang Northeast Monsoon duman sa extreme Northern Luzon, samantalang Easterlies ang nakaka-apekto man sa ibang parte kan sa itong nasyon. Sa maghapon, nilalauman ang Kabikulan, magkakaigomanin, mapanganoro ng kalangitan, asin may mga kalat-kalat man ng mga pagkuran, asin pagkikilat pagdaguldol. Paluya hanggang sa katamtaman na Duros na hada sa Sirangan hanggang sa Norteng Sirangan at Mairal, may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatig angkot ng temperatura, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang na 5:56 din aga, masulnop at na 5:19 din hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodjo. Salamat, Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Business News. Business News. Mga tugang, buminagsak po sa maabot na 10 pesos ang presyo kan kada kilo nin paroy sa nagkapirang probinsya sa Luzon. Partikular na sa Cavite asin Quezon. Ikakarkulong 11 pesos sagko 18 pesos ang presyo kan kada kilo nin paroy sa Bicol Region asin 11 pesos sagko 19 pesos man sa Cagayan. Maliwanag kan Philippine Statistics Authority o PSA, hindi ang pinakahababang presyo nin paroy na narehistro ninda kan Disyembre dahil man sa sunod-sunod na pagrapado kan bagyo sa nasyon. GB News Express. News Express. GB News Express. Nagsurat po kan Bareta News Manager Mar de la Cruz asin News Director Edwin Peralta. Kaiba ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwan. Yan po ang kabilugan kan mga Bareta ngunyan po nga daw sa GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya, Surf kaya. May dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf
may dalaki. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mapolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ko ang presyo, halos nadugli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Cherry Mako,
kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa department. Inuman ng kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulang tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulang tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulang tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Okay. Tapos si tatay inuubo raw. Okay. Si ate naman masakit daw ang puson. Okay. Nay, ba't puro ka K? Kasi, may K ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat.
Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, Uragon Banat sa apat. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oto na. Arayo na. Oto na naman. Friends. Yes, bebe. Ano, Femen? Ano pa man? Ano may kasalangkan si Bunding? Alas 7 na lamang. Sakto ng alas 7. Magiging ko tayo ng istorya ko. Oh, ano ko tayo yan? Sarong barangay official. Barangay official, may ano? Dahil nakangirit ki sarong simana. Aray pagkatarondo kitang ulog digdi. Dahil nakangirit sarong simana. Nakangirit sarong simana? Abangan nila yan, Saga. Aram nila ko na. Saga na? Alas 7:01 na. Saga na? Alas 7:01 na kaya? Abangan nindang rason kung nataan saro na barangay official di nakangirit kisarong simana. Aha. Nangalasan baga? Yung baga? Baretang makangalas-ngalas. Diba? Sarong si Madali ka nakaulog, makangalas. Ano ang rason? Abangan. Matulog man siya, so pugol. Ha? Matulog man siya, pugol. Kaya nga. Abangan sa aga. O Saga. Saga. Okay, sige. Kapi na muna, mag-James Coffee ka na muna. James Coffee tayo. James Coffee ka na muna. Dakon dyan sa saod, kalderaga. Meron ako dito. Meron ako dito. Meron ka? O, sige na. James Coffee na muna, ha? Okay. Mag-James Coffee na muna habang nagdadangog kibareta kay News Director Edwin Peralta. Iba-ibang variants yan. 7-in-1, 5-in-1, 3-in-1, 4-in-1. James Coffee Brandy, Grande Black. James Coffee Grande White. Korean James Coffee with ginseng. James Coffee with Ganoderma. Spirulina. Ano pa ito? Basta, dakulong po na James Coffee yan. Dakulono na James Coffee. Paputon lang po dyan sa tindahan. May James Coffee ka mo? Yan. Sa kakainom mo kay James Coffee, pag ansay mong mga entries, naghulog ka, may tsansa ka po na manggana, nin kabangang milyon na pesos. Uyog-uyogon mo yan. 500,000, nagkafe ka lang kay James Coffee, may tsansa kang manggana ki kabangang milyon. Iyan po, kung maghulog ka nin mga entries, tigdi po sa DZGB. Okay? Salamat po. Basta ang kape in the morning, habang naka-morning hirit, asin habang nagbabareta, alas 7, James Coffee. Kakaibang kape. Salamat po. GB as all. God is good all the time. One love to another. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog, sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Namibiday